Yuyayku paypis si llampajman richun, allin portakuchun. Bueno, paypis reciban, noqapis recibini, chayraykutaj paypis ujllapi chayata paypis recibullawantaj willasqaykitawan casi chay sutiyoj casi noqallas ancha recisqanpuni kajani, chantaqa mana sina ruñapati. Ajina kachun, entonces tal vez atinki napaykuriyta tata Luciano, piskunachu uyarimuspa kashanku kay radiota, chantapis chaywan tukuchaspa kasunku. Ajina kajan mayqenchus kikin allin napayasqa kachunku, mayqen que uyarikuyan kay chanta tukuy políticos kajkunapaj phishqantinpaj mayqenchus yaykun mayachikunas chaypis pipis yaykuchu sonqoyoj kanan tiyan, mana kanan tiyan ujllapaj, mana kanan tiyan pi runallanpaj, tukuy runaqa qhawanan tiyan, mana awispiqa wakinkunaqa ujinasta kanku, pero pichis yanapanku chayllapaj kan imapis kaymanta yaykurqojtinkuqa mana jinachu kanan tiyan. Yaykuspa yaykunan tiyan, inturu wawanta qhawanan tiyan, jatunta, juch'uyta, kantuman qhawanan tiyan, mana ujllamanchu imatapis qaranan tiyan. Chayta noqa qhawayami kiki políticos kajkunatapis siempre runachá ajllanqa kaymanta jaqayman mayqentachis munakunqa chayta, según suertechá, imanasunta. Politicoqa ajinapuni, perera yanara machayqa segurochu imapis chayqa, mana nisunmanchu kaymanta jaqayman noqapuni yaykuspa mana, pis jatunta yuwanqa chayqa piripunqa, ma juch'uyta yuwanqa chay chaypacha kusiy vidapis imapis chamunqa, nisunman jina chantá mayqenata kiki centrales kajkuna chantá kiki centrales provinciales kajkuna paykunapaj jatun napayku dirigencias kajkuna Ishita Comoras, Inturungopa, chantá pikuna kay rayrota uyarinku paykunapajpis chajra patapi siempre uyarijanku kay llajta ukhuspi kajkunapi maykamanta uyarikun kay rayro kaykunapajpis siempre jatun napayku si kachunku jamuchunkupis a veces kan siempre noticiaspis qammanta kampuni puriykacharikusqa imashapis siempre kampuni chantá chay nijrasina mayqenataq campo takishtutapis siempre chayarichimuna kanman kayman chay ima jishtas a veces machaykuspa cositasta takiyacharinku ari k'achitusta khiwiyacharinku ari chay siempre chayachimunanku kanman kayman noqa nini imajki chanta chaypachaqa walejpacha kanman kaynapi chay jinamanta kay jina takirikun puro wajkunapi chayta uyarispaqa noqapis chayta rabiakacharimus astawan jaywarina kanman motomachaykuspa takirinankutapis ninayapaj nipati. Ajina kashan tata Luciano, siempre kashan kay radios, kay radiomanta punkus kashan siempre kichasqa, piskunachus munankichis chimparimuyta, chimparimuychis, siempre ñuqayku siempre kasaqku agradecidos, siempre kaypi mayqenchus qankunaqa riqsirichispa kankichis kay takiykunasta, kay culturanchista, kay mikhunitanchista, kay poqoykunasninchistapis, imaynatachus kawsakunchis chaykunastapis compartirispa kasunchis, riqsirichispa kasunchis a través de las redes sociales de Radio Chaski. Y bueno, chaywan tukuchaspa kasunchis kay programa kajta La Voz de los Yamparas al aire. Bien, chaywan y bueno, uj takisituman rispa kasun y bueno, chay kachun waj p'unchaykama. Sambitay mut'ichayasqeta Ñawpa mankitapi Sambitay mut'ichayasqeta Papas charquisitos Sambitay patampi aqetas Papas charquisitos Sambitay patampi aqetas. Molinereñita, Sambitay kachasi paquita. Molinereñita, Sambitay kachasi paquita. Jamás willankichu, Sambitay noqaqa.